vamos a comprar el pase. Pero panda, con eso de oro no te lo compras ni queriendo. Gato, espera que recargue tú si eres fastidioso. Bueno, hacemos un... Espera panda, yo lo quiero decir. Ok, dilo tú entonces. Hacemos un pequeño... Y bueno, nos llegó el orito que recargamos 731 de orito más la recarga acumulada. Esa recarga lo voy a girar en una ruleta. Y bueno, vamos a comprar el pase que está en descuento por 322 de oro. Una buena ganga. Y bueno, vamos a reclamar todo. Ya nos dieron la skin de rank que la verdad está bonita. También nos dieron el remate que la verdad ese sí me gusta mucho. También está escopeta, y está Gali, y también está skin de Bolt, y también está skin de Zero, y también este spinner que la verdad está muy bueno, me gusta. Pero panda, no me reemplaces por esa cosa, yo soy mejor que eso, y si me reemplazas no te perdonaré nunca. Tranquilo gato, no te voy a reemplazar. Bueno, nos quedaron 400 de oritos de la recarga acumulada. Vamos a girarle a una ruleta a ver qué me sale. Vamos a girarle a el pico de Minecraft que la verdad me gusta mucho. Vamos con el primer giro a ver qué nos sale con 120 de orito. Uy, a ver qué nos salió. Si nos salió el pico de Minecraft en un solo giro que surte la mía. Está muy bella. Y también está fruta, que no sé para qué es. Si sabes, coméntalo. Nos quedó 280 de oro. Vamos a girarle a este franco a ver qué nos sale. Bueno, no salió nada. Vamos a otra ruleta. Vamos con la guadaña, que esta sí me gusta un montón. Vamos con el primer giro de 120 de oro. Vamos a ver qué nos sale. Bueno, no salió nada, pensé que sí iba a salir algo, pero bueno, lo bueno es que nos quedamos con el pico de Minecraft que la verdad me gusta también. Miren, eso es una belleza.